dunia wal akhirah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, man talabad dunya halalan ta'affufan 'anil mas'alati wa sa'yan 'ala ahlihi wa ta'atufan 'ala jarihi laqiyallahu wa wajhuhu kal qamari lailatul badri aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita banyak-banyak memuji-muji Allah Subhanahu wa ta'ala dengan membaca alhamdulillah. Karena atas limpahan rahmat, taufik, hidayah dilengkapinya dengan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala umur, kesehatan, diberikannya waktu luang kepada kita semuanya, sehingga di malam yang mulia ini kita kembali mendapatkan anugerah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu diizinkannya kita untuk mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala, bisa melaksanakan sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah, dan juga membaca wirid-wiridan bersama-sama, doa sama-sama, dan terus menjelang sampai waktu isya kita adakan di setiap malam Selasa ini majelis ilmu, membaca kitab karangan daripada ulama-ulama salafus salih dahulu, itu diantaranya Penawar Bagi Hati yang ditulis oleh Al-Alimul Allamah Sayyidul Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili rahimahullahu ta'ala. Mudah-mudahan semua yang kita laksanakan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, hati kita diberikan nur ilmu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita terus menerus mencintai apa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu diantaranya kita senang melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala yang wajib maupun yang disunahkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kembali kita masih membicarakan tentang daripada tingkatan atau martabat orang yang tawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena orang yang bertawakal kepada Allah ini termasuk orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk orang yang dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena orang yang bertawakal itu semata-mata dia mempercayakan nasibnya, segala urusannya lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kayak kita tuh lah, misalnya orang tuh percaya lawan kita, pokoknya ulun percaya pian aja. Kada ada ragu-ragu kita nih lawan nang kawan kita nih misalnya, pasti kita disayangi orang, pasti kita diperhatikan oleh orang nang kita percayai tadi tuh. Nah jadi apalagi orang yang kita yakini, orang yang bertawakal itu percayanya bukan percaya sebagaimana kita lawan manusia. Kalau kita percaya lawan manusia ini bisa aja ada ragu-ragunya. Kalau orang nang bertawakal lawan Allah Subhanahu wa ta'ala itu kada ada lagi sudah goyang tuh, kada ada apa-apa, kada ada goyang dalam hidupnya nih. Nyaman kah, sakit kah, dapat nikmat kah, dapat pujian kah,
atau urusannya lancar kakada, kayaknya tetap lawan Tuhan tuh yakin aja. Tuhanku ini munnya dapat ujian mau uji aku. Ini pasti Tuhan ini sayang, ada nih kejutan-kejutan gasan aku. Nah, jangan mudah kayak itu. Ini bisa mengambil hikmah kejadian-kejadian. Kenapa? Karena sudah percaya lawan Tuhan sudah. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana, ujar Tuhan. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, ujar Tuhan. Katakan olehmu ya Muhammad, tidak akan menimpa sesuatu apapun kepada kita itu kecuali itu sudah tertulis di Lauhil Mahfuz, sudah tertulis di dalam catatan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tugas kita ini bertawakal aja lagi sudah. Artinya pasrahkan aja lawan Tuhan. Cuma pasrahan lawan Allah Subhanahu wa taala ini kadanya berpasrah tuh berdiam aja tuh kada, beserta dengan amal, beserta dengan ikhtiar. Nah, cuma hasilnya Tuhan yang menentukan. Cuma kita jalani dulu napa nang disuruh disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala jika kita tulah hendak surga misalnya. Kita ini kan hendak surga berataan ya lah. Mudah-mudahan masuk surga berataan ya lah. Lalu ada ikhtiar-ikhtiarnya. Walaupun Nabi sudah menjanjikan jangan Nabi kita dalam hadis kullu ummati yadkhulunal jannah, semua umatku itu mau surga berataan. Bahkan Nabi SAW ketika berduaan lawan Sayyidina Mu'az bin Jabal berkendaraan berduaan lalu ujar Nabi, ya Mu'az, labbaik ya Rasulullah, ya Mu'az, inggih jar Sayyidina Mu'az Betul mau ulangi pulang, ya Mu'az, inggih. Pada orangnya di hadapan padahal orangnya pada ini dia cuma memanggil Nabi 3 kali. Artinya Nabi itu perhatikan benar nah bujur-bujur wahai Mu'az napa ujar Sayyidina Mu'az nang hendak disampaikan Nabi maka mahiyau orangnya parak tapi 3 kali. Biasanya mau orang nang jauh-jauh tuh ya lah, sini dulu. Mang pikir pulang, sini aja. Itu orang jauh ya lah. Tapi kalau orangnya parak tuh sekali cukup baik. Tapi ini ada rahasia yang disampaikan Nabi SAW. Ujar Nabi SAW, wahai Mu'az, siapa saja yang menyaksikan bahwasanya Allah itu Tuhannya, dakhalal jannah, masuk surga orang itu. Siapa aja inya meyakini Allah itu Tuhannya, kada syirik inya, kada ada keraguan. Sampai-sampai ada riwayat yang lain menyebutkan munnya berzina bang ya Rasul masuk surga juga, munnya mencuri bang masuk surga juga aja. Semua nang maksiat itu disambat Mu'az oleh Sayyidina Mu'az masuk surga. Nah, lalu ujar Sayyidina Mu'az kadada nang paling menyenangkan lawan aku kecuali sampaian Nabi kita nang siapa nang meyakini la ilaha illallah masuk surga. Itu jenis Sayyidina Mu'az nang paling menyenangkan lawan aku sudah. Karena kadada syarat, kadada yang harus sembahyang, harus ini. Nah, lalu ujar Sayyidina Mu'az, ya Rasul, ulun sampaikanlah lawan kakawanan nih pada nyaman aja masuk surga tuh. Jangan je Nabi. Jangan disampaikan dulu. Kaina inya bertawakal wara. Kaina buhannya tuh yang penting ya aku kan la ilaha illallah sudah ada. Sembahyang kah, mencuri kah, apakah? Jangan je Nabi sampaikan. Nah, jadi lalu di akhir-akhir umur Sayyidina Mu'az ini kada nyaman, kada menyampaikan. Kenapa ya? Karena ilmu itu harus disampaikan. Ilmu itu harus disampaikan. Walaupun istilahnya kayak apa hasilnya kena. Nah, lalu imbah hendak meninggal sidin hanya menyampaikan ujar sidin man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Nah, tapi apakah kita misalnya imbah mendengar nang riwayat nang kayak itu dah aman sudah kita. Aman sudah, ulun sudah ada la ilaha illallah, pian la ilaha illallah seberataan. Jadi kada perlu lagi macam-macam ikhtiarnya kada ada. Ikhtiarnya kada nih kira-kira pas bujur lanang itu misalnya itulah. Nah, kalau memang daripada Nabi, iya sudah. Cuma kalau masuk surga juga barataan jar ulama nih orang Islam ini pasti mau surga. Cuma ada nang transit. Nah, transitnya nih hendaklah sehingga sehari barang aku merasai barangnya. Merasai sehari ya Allah, kalau usaha gan samanit gan tahan. Nah, jadi
lalu kita sembahyang, ya kah? Lalu kita napa ngarannya bila bulan Ramadan puasa, kita cari-cari jalan-jalan nang supaya Tuhan tuh ridha lawan kita nih, supaya Tuhan tuh kada salang berpikir membawa kita ke dalam surga nih. Dah bawa lah, dah. Langsung aja kayak itu. Kada salang bercari-cari kesalahan kita. Karena orang ini pasian dan orangnya ini sudah pasrah lawan aku ya Tuhan, tapi kepasrahannya tadi itu, tawakalnya itu, inya tetap mengerjakan apa nang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah tawakal nang dilajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabatnya sampai ke dalam kitab nang kita baca di sini. Nah, lalu semalam kita menyebutkan martabat orang nang bertawakal itu 3 aja ya lah. Nah, pertama semalam nang kaya kita menyerahkan masalah tuh lawan apa jurang tuh lawyer atau apa semalam tuh ya, pengacara. Lain pengangguran banyak acara lah. Ini pengacara bujur. Tapi kan kita tuh para calon pengacara tuh karena kita yakin si ini sudah aku nih Pak Ais masalah napa aja tuh kasus si hampir misalnya 500 kasus sudah ulun memenangkannya aja. Nah, yang mudahnya jadi kita tambah yakin, tapi kita berkisah perlu berkisah juga lawan sidin tadi itu supaya nyaman urusannya. Itu tawakal yang pertama nah itu. Tawakal yang kedua semalam seperti tawakalnya kakanakan lawan mamanya. Modal menangis saja. Aja keluar susu. Keluar itu nah yalah apa nih pinanone. Ya tadi napa aja itu nya kada salang sembahyangan, kada salang nambah padah macam-macam, cukup memberi isyarat sedikit saja kan udah kabul hajatnya sudah. Nah itu tawakal orang nang artinya apa ya, orang nang kedua nang ini kada salang berpikir-pikir lagi sudah, kada salang memerlukan pandir usaha macam-macam, kada perlu nang berusaha macam-macam, jelas disayangi Tuhan sudah sebagaimana sayangnya mama lawan anaknya. Bahkan kasih sayang Allah Ta'ala itu ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika ada nih tawanan-tawanan perang tuh lah, tawanan-tawanan perang nih hambur kalau orang bahar itu mamanya ditangkap, anaknya ditangkap, kadang-kadang terpisah macam-macam. Imbah ditangkap oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam termasuk bibinian nang masih berisi anak halus. Ya Rasulullah minta izin dulu anak dibawa nang hukuman nih. Napa aja Nabi? Ulun mencari anak ulun. Kalau ada di situ anak-anak, ayo jangan Nabi cari dulu. Mapa pin mencari anak menyusui dulu. Sebelum ulun ditahan, sebelum ulun ditangkap, ulun anak menyusui anak ulun mencari-cari anak sidin sampai tatamu anaknya tadi. Nah diragapnya, digendongnya oleh si ibu tadi nih. Tuh lihat aja Nabi. Kira-kira Allah Ta'ala tuh lah sayanglah mana lawan nang si ibu tuh nah lawan anaknya tuh sayang banget. Kira-kira Allah Ta'ala kayak apa lawan kita nih? Jadi ujar Nabi SAW, Allah tuh lebih sayang daripada itu lagi. Alahan pada kuitan lawan anak, alahan pada anak lagi halus nah dicari-cari kayak apa inya sampai didapat disusuinya. Allah Ta'ala itu ujar Nabi SAW lebih sayang lagi dengan hambanya daripada seorang ibu lawan si anaknya tadi itu. Nah jadi percaya aja kita sudah lawan Allah Ta'ala sebagaimana mama kita lawan anak tuh kayak apa aja, berduit kah kada kah, jelas kada makan sidin, yang penting anak dahulu. Asal anak ini kada salang apa aja kita tuh, kada belum disuruh-suruh nukarakan kopi, tukaran panak tukarakan belum lagi nang kanakan tuh disayangi benar oleh Allah Subhanahu oleh anak oleh umanya nih. Nangka itu tawakal nang nomor 2 nih lah. Nah kemudian yang ketiga pulang supaya cepat habis nih ya, soalnya ini 2 bulanan gini aja dipandirakannya sampai datang sidin masih hai tawakal aja. Baru anak tulak mulai babnya ya kalau masa datang ini pulang dikisahkan aja. Alhamdulillah ada sampat datang esok bisa kada lagi nih sudah sidin. Yang ketiga nang lebih tinggi aja sidin daripada yang kedua, bahwa adalah yang tawakal itu pada sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti orang yang sudah mati di hadapan tukang memandikan mayit, seperti budak di hadapan ibunya mengetahui akan segala
akan bahwasanya ibunya menuntut akan dia sekalipun tiada ia menangis, dan bahwasanya ibunya mendukung akan dia sekalipun tiada bergantung ia di tepi kainnya, dan bahwasanya ibunya menyusukan akan dia sekalipun tiada meminta ia akan dia. Jadi tawakal nang ketiga ini nang lebih tinggi. Ini ulama-ulama dan para salafus saleh nang bujur-bujur sudah masak ibadahnya lawan Tuhan sudah. Entah jadi orang nang bertawakal nang tinggi itu tulah bukan inya nang kada bae sembahyangan. Ya Allah, dia serahkan lawan Tuhan aja sudah aja. Ada orang-orang nang sudah sampai nang aku aja mau dasar rezekinya sampai aja. Itunya pandirnya aja padahal gawiannya sudahnya. Ulama-ulama salafus salih dahulu tuh ya jualan ada kisah tuh kan dalam kitab itu apa ya, bila mereka nikah kaparluan nih kada ada di rumah kada salang begawi ke pasar kada. Kalau sahabat-sahabat Nabi bila ada kesempitan hidup, ada masalah napa-napa, langsung sembahyang 2 rakaat. Napanya kada masalah kah? Rumah kah kebakaran, apanya kada dapat masalah? Sahabat tuh langsung aja berwudu lagi, Allahu Akbar. Anak ngalih ditagur misalnya itulah, macam-macam sudah. Kada datang-datang juga, mereka kada mencari anak kada, langsung berwudu, Allahu Akbar. Sembahyang, kada lawas. Assalamualaikum ya, nah datang doan itu. Ada nang ulama salafus lagi bila ya jualan kita kisahkan dahulu nang pertama nang bab tawakal sama kita kisahkan napa ya. Bila mereka ni keperluan ada nama apakah? Ada salah nang ke pasar-pasar, cukup menulis surat, tulis keperluan seorang di surat, larutakan ke higa rumah. Nah, jadi jangan kemana tuh napa ditimbai ta, ada jajah. Surat ditulis. Nah ini daripada aja suratnya tuh tulisan daripada aja padanya di hatinya kan sampai seluruh Tuhan sudah. Sore, Assalamualaikum, sampai aneh paket pian sampai Pak aja. Lihat gula habang ada, gula putih ada, beras ada, iwak ada. Ya kalau jenang bini sampai sudah. Coba nih pian tuh larutakan jaga sungai juga. Tabulik Anda belum beruntungnya. Belum lagi jatuhan, belum lagi. Nah kalau menulis nang itu ya nah orang nang wasil ilallah tuh nang itu tuh mereka. Kada salang nang memerlukan asbab tuh kada perlu lagi sudah. Nah tapi ya makam kita nang ini lain itu, makam kita ini makam kuburan aja hanya. Makam kita ini ya ke pasar dulu, yalah ke kantor dulu, berjualan, buka lapak dulu, ada nambah jual lewat online dulu. Nah itu tawakal juga itu macam-macamnya. Tawakal itu artinya apa ya? Menyerahkan lawan Allah tapi ikhtiarnya ada. Ini nang ketiga nih kan ada tawakal nang ketiga nih. Nah jadi orang nang mati ini kada berusaha lagi sudah bermati. Jadi orang nang tawakal nang tinggi benar ini ujar sidin seperti orang nang sudah mati di hadapan tukang pamandian. Bermati ya kalau makanya ada sebagian orang-orang tuh ada nang bah ya berusaha nang dikirakan mun mati itu aja. Kita ini kadang-kadang supaya bermasyarakat, supaya mau bergabung-gabung dengan orang banyak, ayo turun pengajian, turun sembahyang, turun apa ngarannya berjamaah. Nyaman mun mati kena banyak orangnya manggawi menyembahyangakan, banyak orangnya nang mengurusakan kita. Ada aja jawaban orang tuh. Bah mun mati aja kadanya kada nyembahyangakan nah. Deh nyembahyangakan kena. Ada yang memandi kena biar kada kelanggar ajar. Nah, itu tawakal tinggi benar itu tuh. Bujur aja itu cuma ya kan kita ini kan apa maka membantu tuh ya karena kada kawai coba aja lain orang Islam udah kita buang sudah ke pinggir sungai mana kah tapi karena kewajiban Nabi pemamadahi paksai ya walaupun bertentangan lawan hati misalnya tapi kalau kita sesama jamaah sesama nang bergabung rancak berkumpulan makan teimbai macam-macam garing si anu aja ya aja hati itu langsung aja itu ayo kita ilangi sidina, ayo kita datangin aja, nyaman. Bah, amunang sehati itu ya kalau makanya aja Nabi kita istau sububakum, rapikan sab. Bila kada rapat ya Nabi kita kaina Allah akan palingkan hati-hati kalian. Artinya bila kita tuh salah sembahyang kada rapat, itu bisa bermusuhan kina salanggaran tuh kina. Balagi belum bisa salaman ya kalau masa dikit tersinggung. Sedikitnya kada kan ngalih tuh bang sudah kenapa ya karena jarang kita imbas sudah satu makanya jarang lama bila kita hendak melihat kampung tuh ramai kada kah kampung tuh apa ya
sejahtera kakadaka lihati langgarnya, lihati masjidnya, bilainya rame sama berjamaah tuh dipastikan sudah orang tuh nyaman di situ sudah. Apalagi mbah pengajian makanan pulang, nyata nyaman sudah itu sudah. Itu dipastikan sudah. Kenapa ya? Persatuan tuh Allah menjaga hati. Ini kan kawai kan nganu jaga lawan sian itu kayak apa aja ya, mau kita baju jujuran aja kita. Ya kita tuh ada kurang penglawan sidin tuh ini, kenapa yuk jarang tuh kumpul, apalagi bila tetamu merangut muha misalnya kinnya. Tapi kalau kita rancak bertamuan jadi senyum nah kita mah ada rezeki ada tuh nang Assalamualaikum pian kata juga anu iwak haruan ya udah datang mana nyaman juga menukar 50.000 sekilo misalnya. Amun kita kada patuh kita jelas maliyong nupang dah itu sudah sunatullahnya sudah nangka itu ya lah, sudah aturan Tuhan nah jadi ada kadang-kadang orang tuh berpendapat napa ngarannya bah mati kena banyak kayak nama mandi ada nama mandi aku tuh jadi muka ada sidin sana muka ada sidin ada banyak aja buahnya pikir aja disarahkan orang hidup mikirakan ya pikir bujur jawaban nang itu juga. Nah cuma dalam segi bermasyarakat tuh orang ya pak istilahnya tuh kada sehati kada buju-buju dengan hati nangka itu nah tapi dalam bab tawakal itu nang paling harat kepasrahan orang nang mayat sebagaimana apa ngarannya di hadapan pamandian dia magi sudah ya angkat jar adalah orang minta angkat lah kina lamun aku mati angkat lah deda kina mun aku mati mandii dosa ge pasan nang itu ya tadi bujur aja mandi ya ada aja ta nah kayaknya nang kasihan tuh panitia nang rukun kematian nang abut kina ya lah abut nang rukun kematian gurunya kamuntai pemandiannya kaberbai nah kain kapan kada bisi umpat apa-apa kada cuma mengalihi orang itu nah itu nereha bagus saja baju siapakah cuma apa jangan sampai kita ini mengalihi gitu mengalihi orang siapakan barataan nah tapi ya jolon dalam bab tawakal yang paling tinggi itu seperti mayit di hadapan orang pemandian artinya kada bergerak apa-apa dikuburkan orang aja pasrah bujur itu ngarannya nah pasrah bujur nah dia besapu sidin sabunnya mana sabunnya aja nah hidup mikirakan ya, nah hidup mikirakan nah jadi maksudnya itu Allah namun mikirakan kalau segi kita tawakal kita nah dah aja nah urusi kita nih bila selama masih keluar napas bolak-balik tuh Tuhan pasti ada memberi rezeki sudah bilanya sudah nang makan taluak minum pakai sedotan bebaya sedikit aja aja nah itu tuh berarti para habis tuh sudah nang sembahyang kan nang kada sama ham juga kalau bila penyembahyang ya ada aja rezekinya aja ya munnya ada umur tapi bila nyak ada umur habis sudah jadi jaminan Tuhan itu tuh masalah rezeki nang ini sudah ditulis sebelum kita lahir ke dalam dunia sebelum dunia diciptakan ini sudah Tuhan batur rezeki kita nih sudah sembahyang ada sembahyang begawi kada begawi tetap ada kadang-kadang melihat tuh orang tuh nang mau usaha nih ya pinggir jalan Trikora tuh lihat ada nang rokok besusun ada nang bekulat sudah rokoknya joko nih melihat wan bini pakai kisah-kisah tuh joko nih orang nih pada anak baby ini ikhtiarnya kuat banan nih bermodal 5M misalnya nah di pinggir betulisan macam tapi mulai dahulu belum kada diisi pinanya masih nih anta ya kada kawa ya kalau sudah usahanya jalan sudah cuma kada ada yang menyewa ada nang di hujung-hujung mana kan di situ nang payo di belakang rumah sakit sakanya ada situ nang wah bilang nang kada anu begilir orang bertakon-takon berapa larang gan anu orang ada nang di hadapan seorang sipang 4 segala macam-macam ya kayak itu pang sudah nya sudah catatannya ada sudah di situ sudah dan usaha ikhtiar kita itu kada memberi bekas lawan Allah Ta'ala kada merubah catatan Tuhan kalau misalnya bila kita nang berusaha macam-macam ubah kada berubah nah menurut pendapat dalam kitab-kitab tauhid tuh kada berubah hukum Tuhan tuh sudah karing cinta pulpennya sudah karing sudah kada lagi diguris-guris sudah lagi sudah habis sudah nah cuma dalam ilmu syariat tetap kita itu karena Tuhan tuh bersifat nang mubah atau apa harus tuh memperbuat sesuatu nang dikehendakinya atau bahasa kayaknya tasarah maka kita berdoa banyak-banyak ya lah dan Tuhan berjanji ud'uni astajib lakum berdoa aja pasti kabulakan kita mendengar nang dikabulakannya ya
Bisa aja Tuhan tuh mau ubah, itu istilah dalam nang ilmu fikihnya tuh, dalam ikhtiarnya tuh. Nah itu jadi nang tingkatan nang ketiga ini seperti orang nang mati, kada berusahaan, kada macam-macaman, pokoknya di rumah aja ibadah, sembahyang, puasa, sahur, napa makan sahur nah. Bahkan dalam puasa khawasul khawas, memikirkan makan sahur, memikirkan napa buka puasa, itu kan batal puasanya. Kurang nang makam nang tinggi nih lah, memikirkan nih seakan-akan kada percaya kalau dia Tuhan lawan aku, kan salah sudah. Kalau kita kada apa-apa mikirkan nginta ya nang jam 1 ke pasar tungging sudah. Payu ditukar minum. Hanyar bersahur sudah, napa buka puasa kinaleh ya. Nah, ya lah kita nang itu tuh tawakal kita nih. Kalau tawakal orang nang tinggi, inya kan mikirkan lagi sudah. Pokoknya bila sudah jam 5 kadang-kadang ada menyiapkan sayur macam-macam, pas sudah nang parak harinya, Assalamualaikum, baugangan sup. Baugangan sup sekalinya nih, pian nah, kisan buka puasa, ya aja. Alhamdulillah, sampai itu sudah. Hari kita hadang-hadangan sup kada datang. Segala-galanya kada cukup, ya itu pang kita lain orangnya. Ya makam kita jauh nanti makam kuburan tadi itu nah, belum lagi. Habis. Kemudian, adapun rukun yang ketiga, rukun tawakal nih, yaitu pekerjaan Yasidin. Artinya pekerjaan ini ada gawiannya, ada usahanya. Kan semalam rukun tahu 3. Pertama, hati yakin kadada nang lain Allah jua nang memperbuat segala aturan-aturannya. Yakin aja kita itu sudah. Yang kedua, hati kada rubah nang kayak apa aja usaha kita jalannya tuh kada mau ubah hukum Tuhan. Nah, kalau misalnya napangannya bila inya rajin begawi tak banyak dapat duit. Kalau inya rajin sembahyang sugih aja, kadang itu kada merubah itu. Nah, yang ketiga pekerjaan Yasin atau ikhtiar. Artinya orang bertawakal ini ada ikhtiarnya, ada usahanya. Sesungguhnya telah menyangka orang yang bodoh Yasin. Nah, panena orang bungol nih Yasin nih. Bahwasanya syarat tawakal itu meninggalkan usaha. Itu bungol aja sih deh. Bodoh memendahkan nang orang nang bertawakal tuh kada salang berusaha lagi. Ngaran percaya itu percaya sudah, jangan tapi nang nah itu lain juga itu. Itu bodoh aja sih kalau bahasa Banjarnya ya bungol tadi itu nah. Jadi orang nang cuma kayak ini aja dalam tasawuf tuh lah. Orang nang bertawakal semata-mata tawakal itu kita kada boleh jomaina kalau orang makamnya sudah. Kemudian orang nang sudah makam tawakal nang kada ada nang kayak makam mandi mayat tadi itu kada boleh menyembati orang nang kusur-kusur ka hulu ka hilir jadi gawian ka Tanjung ka pasar ka Sumatera ka mana-mana misalnya itu kada usah dihina, dia boleh menyembah nang itu. Kenapa ya? Inya di situ tak anunya sudah makamnya. Jadi orang nang kenapa ya? Karena sahabat-sahabat bahari pun dia menyebar juga sambil berdakwah sambil mencari kehidupan juga. Ada nang meninggal di Mesir, ada nang di Cina, ada di mana-mana. Nah, dan orang-orang Makkah nang ini buahan muhajirin nih lah. Itu mereka seperti Abdurrahman bin Auf lah. Itu kan orang sugih di Makkah. Sugih benar sintu di Makkah. Ikam jar ujar Abah Sidin namun hendak berislam umpat ma'iringin Nabi Muhammad kada boleh bawa apa-apa. Pokoknya beju di awak salam baraja. Tetap aja ngaran cinta lawan Nabi sudah. Sawa tulak dua kibini kada ada dua itu kada dua kibini surangan aja nak berangkat. Imba sampai ke Madinah disambut oleh orang Madinah, orang Ansar jadi bedang sanakan lawan Sa'ad ibn Rabi'. Karena Nabi kita nih supaya nang orang muhajirin nih kada merasa asing, supaya dihormati, lalu diangkat bedang sanakan supaya jangan nang ya ngaran nang di kampung orang yang supaya kada hawai benar tuh. Kami dang sana ikam. Nah, berdua sudah. Jadi dang sanak sidin ini, dang sana angkat nih. Pian kain apa hendak? Ulun beisi toko 2, beisi kabun ada, beisi bini 2. Hendak mana pilih? Mun kita ayo toko maraha bawa 2 bini jangan dilupakan ya lah. Tapi saking sayangnya nih orang Ansar nih lawan dang sanak padahalnya betamuan tuh.
urang hanyar ngene nih. Tapi Nabi nama anu akan tuh nama ikatakan. Pokoknya pilih tuh nama hendak. Ngintu anom ka ini, pilih aja. Pokoknya usaha, toko ada, pehumaan ada, semuanya dianuakan. Sampai bini teh, pilih nama pian. Jadi dia Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Harta pian, ija pian aja. Bini pian makinnya jangan diunjuk aku. Tunjukkan Yasin pasar di mana sini? Pasar di Madinah ini di mana orang berjualan? Napa garang pian? Aku nak berjualan Yasin. Aku nak berjualan aja. Han orang Makkah nih kadang makin melihat nang pasar lalu berjualan ya hasilnya kada sebagian kayak orang gambut tuh lah melihat tahu pahumaan ono bahumai ha. Melihat pina tanah kosong bah sayangnya tanah sini aja. Jangan seorang humain aja nah. Orang-orang pasar mahir memasar melihat pinana orang ke pasar Gunung Manggis itu nah keliling-keliling ya isoknya malah maulah lapak sudah nyemahir berjualan dan Nabi kita kan masuk orang nang ikhtiarnya berjualan juga kayak itu nah berjualan kada sawat 2 bulan Sayyidina Abdurrahman bin Auf nih datang ke hadapan Nabi nah baju hanyar asalnya kada isi baju bu harum awak nih asalnya kada bisa apa-apa. Jadi Nabi apa nih pinah bela lain ini kawan kita nih sikung pinah harum nih jangan-jangan Nabi bebini sakon nih hanya kada lawas di Makkah di Madinah berdiam nggih kalau hanya kawin Rasulullah aja hanya berdiam di kampung orang dapat si kawan ukar bini sudah bisa pernah berjualan jujurannya nah jadi Nabi napa maharnya Yasidin emas seperti 2 biji kurma emas seperti 2 biji kurma berapa gram lo bisa nang 50 gram ada sako 1 graman berapa ya siapa kan intinya 2 biji kurma nah jadi itu napa yang ngarannya ikhtiarnya para sahabat-sahabat tawakalnya para sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi Jasiden dan meninggalkan berobat dan menyerah diri bagi yang membinasakan. Nah, jadi orang nang bertawakal meninggalkan usaha, meninggalkan berobat ini Jasidin itu ngarannya menyerahkan diri bagi yang membinasakan. Diam hasito ya Allah. 3 hari jangoknya besamut sakok. Nang kita nang belum nang masanya nang ini jalan nang makam kita nang randah nih. Jangan berdiam-diam aja mesti harus ada karena itu kadang merusak hubungan kita lawan Tuhan juga itu bahkan Tuhan ketujuh sunnah Nabi ya Allah gawian Nabi nih itu Nabi Daud Nabi Sulaiman segala para nabi-nabi itu nangka itu Nabi Isa sama ham juga nah jadi itu Jasiden orang nang bodoh memadahkan bahwasanya apa ya syarat tawakal itu meninggalkan usaha meninggalkan berobat kada dulu lalu garingam sudah paracetamol minum kan sudah ada aja nah panang diminum dede ya oke lah kalau sehari ya Allah memang jauh ulama tasawuf Jasidin apa ujar mereka nang anu nimunnya kawa kita itu bila garing itu jangan minum obat langsung rasakan dulu rasakan kayak apa Tuhan menyakitkan kita nih supaya berpahala karena garingnya orang beriman itu tuh penebus dosa sakit kepala 1 mat hummasa'ah demam sebentar itu bisa menghapus dosa 1 tahun ya Nabi jadi jangan langsung ada tapi kayak kita nih hanya sedikit mana langsung naik ke warung ada paramek aja paramek sakit kepala tuh berarti apalagi nang sakit gigi makinnya ya kalau itu bisa nang pun stand bang sudah mau lambat mambilakan banyu kan bisa sebotol aqua hit tarabang ke kepala anak lah ya berarti lambatnya gigi sakit aja mama itu bang sudah tahunya rasakan dulu kenapa yuk karena mungkin Allah Ta'ala hendak menghapus dosa kan kayak itu kita orang beriman ini aja Nabi kita ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair aneh benar ujar nang Nabi kita nih perkara orang beriman tuh semuanya baik kada baiknya in asabahu sarra'u syakara amun inya dapat keuntungan dapat kenyamanan bersyukur rajin ke masjid
rajin kalanggar, berbagi-baginya. Ya makanan aja. Ya aja. Nah nyaman benar itu, syukurinya. Wa in asabahu darra, amunnya menimpa musibah, sabar aja Nabi, sabarinya. Kada talihat pinanang si macam-macam kemudian hamuk dede orang beriman kayak itu tuh. Jadi Nabi kita dapat nikmat ke orang beriman tuh bagus juanya. Dapat musibah kayaknya. Dosanya habis, ya kalau inya sabar pulang. Jadi kada baiknya tuh. Kada baiknya kita tuh. Nah, jadi lalu orang nang meninggalkan beubat ini jasidin itu kada apa ngarannya, kada dianggap tawakal nang sabujurannya karena orang bertawakal itu masih ada ikhtiarnya. Maka yang demikian itu salah jasidin. Karena yang demikian itu dilarang pada syara'an, makin nyai lagi berdosa berarti. Kalau dilarang nih lah, udah boleh berarti. Kada boleh kita itu napa ngarannya itulah. Artinya sama-mata berdiam aja. Kemnaklah kaulin. Datangi haji si Ano. Tawakalnya ke situ Bang misalnya. Nah, itu salam sudah ya kan. Datang dan makanan ada boleh kita. Ini jan Nabi itulah ada hadis ulun menulis nih. Man talabad dunya halalan ta'atufan anil mas'alati wa sa'yan ala ahlihi wa ta'atufan ala jarihi laqiyallahu wa wajhuhu kal qamari lailatil badri. Siapa nang menuntut dunia nang halal nih becari berusaha karena apa? Karena 3 macam. Pertama, supaya inya berhindar daripada meminta-minta. Nah, supaya jangan sampai napa ngarannya meminta-minta, apa mengemis itu ya Allah. Lalu kita ada gawian, ya paling kada mayu-mayu saurang barang anak-anak saurang. Yang kedua, memelihara atas anak bininya, dan supaya anak bini ini makan juga kayak orang. 2, wa ta'atufan ala jarihi janabi, dan inya kawa belembut-lembut lawan tetangganya. Kawa ya kalau lawas kada sarwanan jabuan kita sini aja kawa dah kukin ajar. Setahunan kada ada acaraan di kampung misalnya. Nah, seorang banyak berduit nih ya kalau misalnya rezeki ada nih. Haluan dah kerumahan sakalinya Masya Allah, kambing seikong halnya disorong. Umah orang bulikan di rumah sidina, marigaan barataan, buliknya behiraan barataan. Kekanyangan maksudnya ta. Lain behiraan anu kada kanyangan, bah. Awas kada. Untung kita aja ada sidin aja. Kada kawa kita kada kau bacaraannya lah, misal kada ada rezekinya. Niat hendak benyaman-nyaman lawan tetangga nih, maksudnya supaya tetangga nyaman. Makanya ada orang bertakun semalam tuh lah. Boleh jangan bagus amanah bakurban sedikit nih. Bagus bakurban bagus nang di kampung saurang aja. Bagus nang di tempat gawian saurang kah? Tempat gawian misalnya ada di kampung saurang ada juga. Rumah namanya Gorojar. Jadi julun kalau nang paling bagus itu tuh di mana orang melihat harta kita, di mana orang melihat lalu bermobil, kadang-kadang bawa rambutan misalnya gawian kita nih. Jadi orang melihat. Nah di situ nang bagusnya. Kalau kita besi kampung misalnya di Jawa ya, kalau orang Jawa itu kada tahu nyaman kada tahu. Itu kada penting di situ. Kada melihat juga lawan duit kita. Kada melihat juga lawan gawian kita. Ada di sini misalnya kita gawian melihat, kita lalu situ nyaman dilihat orang, rumah ganal misalnya, di mana nang bagusnya gurunya. Ya di si orang melihat itu supaya orang Masya Allah, alhamdulillah kita dapat juga tampiasnya, walaupun kita bertetangga di higa aja, itu na abdalnya, manfaatnya lebih daripada nang kada kelihatan tadi itu. Nah, itu kita nampak. Nah, sama ini nih. Bila kita berusaha dunia, tapi niatnya kita menyamani supaya nang ya kawah hajat juga kita lawan tetangga-tetangga nih. Nah, apa Nabi? Kainanya Nabi laqiyallah wa wajuhu, maka dia bertemu dengan Allah Ta'ala wajahnya seperti bulan purnama. Tarang gina wajahnya itu. Muhanya ini bercahaya gina. Biar dalam dunia hirang ha. Dia muhakunya hirang bercahaya aja kira-kira bercahaya aja ya. Berbunga saja gina. Nah, itu telah. Kalau ini mah hadang-hadang bunyinya tuh belum berbunyi lagi nih. Kada berbunyi lagi kan. Ayo sedikit nih habiskan ya lagi nah menyambung ini pulang. Nah itu.
Kenapa? Jasidin maka kada mau rusak tawakal nih. Karena tawakal itu disuruh oleh syara. Ujar Allah Ta'ala nilah laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Bagi seseorang itu balasan dan pahala barang yang berusaha ia akan lihat daripada kejahatan. Artinya apa ya? Artinya bila kita itu begawi, berusaha, itu ada aja nilainya. Biar kita nang tinggi ibadah macam-macam, ibadah itu berpahala, sembahyang itu berpahala, ada usaha bang, berpahala juga. Apalagi niatnya nang kayak jalan tadi itu, supaya nyaman lah, tetangga-tetangga kita nyaman, kemudian pulang napa bini anak nyaman juga kayak orang, ya, supaya jangan sampai tahambur, bah, apalah aja abahnya nih malam aja begawi aja, siangnya ada dulu lalu aja, aku nang begawi aja nang bini, bila malam abahnya nang begawi, bila siang aku nang ke pasar. Paham lah. Bila malam abahnya nang begawe aja, bila siang aku nang berjualan aja nang bini. Padih bana tuh anak nang sekolah tuh gen. Hutang udah 5 kali dah guru mana nih mengirimi surat perintah, surat SPP kada bayar sudah. Kan bini bayari tagihan-tagihan misalnya. Itu kada bercahaya kina, hancur muha kita di hari kiamat kina, malu nih nah. Habis kina. Berapa tadi wadai tadi nasi kuning 3 tadi. 35 aja. Catat dulu mamanya bayarikin aja. Mamanya bayari sekalinya. Terbalik itu kita. Nah itu kada kawa itu kada boleh kita. Nah kemudian ujar Tuhan pulang walatul qobi aidikum ila tahlukah. Jangan engkau lontarkan diri kamu itu kepada kebinasaan. Nah artinya apa ya, orang nang bertawakal nang kada usaha-usaha itu ngarannya membinasakan diri. Minum obat kada hakon, begawi kada. Ya namanya menghadangi Tuhan bang sudah. Menghadangi pemberian Allah Ta'ala nih ya Allah. Orang gan muar melihat gitu ya Allah. Bah jawab pala aja kena datang tuh ke rumah tuh kena ajar. Suruh begawi aja sudah ku injami dah mana begawi tuh marah di muka toko tuh nah. Anda kada besiwaan. Hanya kada kun begawi aja datang ke rumah ada duit ya. Ya pulang ya hutang kada bayar misalnya. Kan. Itu kena karena cap kita. Capnya nih nah cap orang nang ada baik membinasakan diri. Makanya ujar Sayyiduna Luqman Al-Hakim, bila kita nilah kada besi gawian nilah semata-mata bertawakal waran 3 kita diberikan oleh Allah bala. Pertama riqatun pidinihi, agama kita lemah. Riqah tu tipis agama. Suruh orang juntan mau. Suruh orang kada ada pedomannya. Nang kedua akal lemah. Napa akal kada kau pikir. Bila orang tuh berdiam diri itu pasti kada buntu, kada hawa. Tapi lah orang berdagang-dagangnya, mina kalkulator, mina lambat menghitung ya Allah. Bah sini aja, kada berhitung itu nah dapatnya sudah. Ada kita maka membuka HP dulu berapa aja. Kita ada jalan otak. Kalau orang nambu usaha, ini mikirkan duitnya kayak supaya dapat duit. Kayak apa supaya jadi duit, kayak apa supaya nyaman, supaya sana jalannya. Ada kita nambah pasrah nang ini nah Allah Akbar diam. Ya, ini ada jalan otak dah. Lah makanan genyang pada orang ya lah. Nah, kayak itulah sudah. Itu Sayyiduna siapa ya? Luqman Al-Hakim memadahkan anak-anak tuh. Yazidin bila kita nang ini berdiam daripada usaha, kita ditimpakan Tuhan 3 macam, agama lemah. Nang kedua otak lemah. Yang ketiga kada bisi murah. Harga diri itu ada lagi. Nah kada berharga diri ya barang aja tadi. Biasa ya kayak angen kayak nang kayak tahi yang dilarut aja nah itulah 7 orang tuh ya itu dilihat orang kayak itu warai ada bahagia tadi itu. Nah jadi napa ngarannya itulah jangan membinasakan. Jangan sampai kita napa ngarannya itulah nih menggugurkan diri kepada kebinasaan, salah jalan dari Tuhan. Kemudian sedikit lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada habis kerampian kita. Dikit lagi tadawau jan Nabi ibadallah fa innallaha ta'ala yada'an illa wada'alahu dawaan ghaira da'in wahidin al-haram. Berobatlah oleh kalian wahai hamba Allah. Nah, ini perintah nih. Karena Allah Ta'ala tidak meletakkan satu penyakit melainkan ada obatnya aja. Kecuali satu aja Nabi al-haram. Haram itu mati. Namun mati kan ada obatnya. Biar nang jadi dokter nang berusaha pokoknya obat itu rumah sakit yang paling larang di mana di Jakarta Singapura kah mudah saja Tuhan sampai sini aja umurnya sok mati bawa jangan sana bawa antar mayat wara
Tapi kita ya tadi usaha itu jalan. Kami jadi dokter maaf pula, kami sudah berusaha aja. Nah ya kalau kayak itu ucapannya, kami sudah jalankan usaha ini apa enggak ada sudah lapah juinya. Cuma nangaran habis jatahnya, rezekinya habis sudah. Nah itu kan ada obatnya ente. Mau ada juga nang minyak bintang kan kada mau juga. Minum minyak bintang jar supaya hidup basah. Mati juga nang punya berjalan juga tuh hantunya warai lagi. Nah ada viral hantu di mana kan di Facebook di mana-mana tuh. Huak jar itu dustainya sekalinya. Ada kalau nang di mana ya lah huak leleh dustain tuh. Mulah mau tani kakanakan aja nya bagus aja kakanakan bila pindah malam dibandingkan di jalanan lagi nya. Nah jadi berobat itu tuh kada salah itu nah. Dan bersembah seorang laki-laki bagi Nabi Muhammad SAW adalah aku lepaskan akan ontaku dan aku tawakal. Ada sahabat Nabi nih, ya Rasul ulun tuh unta ulun lapas ulun tawakal Tuhan. Jangan Nabi akilha wa tawakal. Jarat untamu itu hanya ikan bertawakal. Ya tadi kita tuh ada usaha dahulu hanya bertawakal. Kemudian setelah kita tuntung jadi membicarakan bab tawakal ini, lalu hamba akan membicarakan akan kasih kepada Allah Subhanahu wa taala pulang. Kayak apa nang ibadat hati, amalan hati termasuk nang paling tinggi makamnya ini adalah menyatakan kasih akan Allah Subhanahu, cinta lawan Tuhan. Kayaknya insyaallah di minggu akan datang. Jadi habis sudah kita bicarakan bab tawakal. Jadi lagi sudah guru jah ulun kada paham nang minggu tadi jadi was kada turun tadinya. Sekaliannya ya lah. Tapi ada jarak amannya nih, ada jadi diputar-putar di rumah ya lah. Jadi bab tawakal habis sudah. Jadi mudah-mudahan kita insyaallah kita bicarakan ulang bab tentang cinta lawan Tuhan. Nah, karena orang nang tawakal itu pasti cinta lawan Tuhan sudah. Insyaallah kita bicarakan akan datang, mudah-mudahan ada manfaat, ada barakat. Mudah-mudahan konflik kita ini konflik yang sejahtera dunia, sejahtera akhirat. Sehat-sehat, barataan, dihindarkan dari musibah, bala dan lain sebagainya. Dan mudah-mudahan anak-anak kita yang saleh-salehah, keluarga kita menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, dan mudah-mudahan dengan sebab kita berkumpul di sini mudah-mudahan kita barataan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, dimasukkan Allah ke dalam surga bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Salimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim jama'ina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.